Allah bermasa. Akhirnya kita udah sampai juga nih, udah sampai di kotanya Pekanbaru nih Masa. Dari perjalanan kita dari Banda Aceh hingga ke Pekanbaru nih Masa. Karena program rencana kita mau pergi ke Palembang nih Masa. Nah hari ini kita sedang berada di villa nih Masa. Di villa apa namanya? Lupa juga nih namanya. Jadi kita cek dalam apa sih nama villa yang tempat kita berada ini. Soalnya kita ini udah bagi-bagi juga nih. Sebagian ada yang sudah berada sebelah sana nih. Karena kita mengambil 2 villa juga nih. Selama tour dari Banda Aceh menuju Kota Palembang Nusa. Soalnya kita rencana mau pergi trip melewati Sitinjak Laut ini Masa. Cuma kita lihat dulu situasi bagaimana sih. Apakah kita sampai malam nanti di Sitinjak Lautnya atau bagaimana? Soalnya kita melihat juga nih resiko dalam perjalanan. Soalnya banyak juga yang bilang kalau malam lintas apa itu tengah ya. Itu katanya cukup berbahaya juga nih karena banyak bajing loncat. Kurang lebih seperti itu Masa. Ini kita coba masuk ke dalam nih. Kita lihat Bang Iqbal nih mau ngapain nih. Iya Bang Iqbal. Bang Iqbal kabur nih bro. Kabur. Ini Bang Iqbal perjalanan panjang sampai Pileg juga nih. Ini Bang Iqbal nih kita rencana kapan nih Bang Iqbal nih mau berangkat ke Palembang nih rencana kita nih. Besok pagi berarti sekitar jam berapa Mbak? Habis selesai sarapan pagi. Ini berarti kita nih di villa apa nih Mbak tadi? Soalnya kan ngevlog juga nih dari depan kan. Kita sedang berada di The Bali View nih luxury Villas and Resto nih Mbak. Cuma nih kurang sehat nih Bro Mas. Soalnya pilek juga udah. Kondisi kurang baik nih soalnya jauh kali perjalanan kita nih Bro Mas. Ya Bro Mas, mungkin cukup dulu nih vlog kita pada malam hari ini. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you could